mae Meredydd Evans yn gymaint o bethau. Mae wedi bod yn weithredwr ar hyd ei oes. Mae wedi dod yn awdurdod ar ganu gwerin. Mae gyfraniad o yn aruthrol i'r byd adloniant ysgan. Mae o'n academydd, mae o'n athronydd. Mae wedi bod ar y blaen yn yr ymgyrch ei gael statws priodol i'r Gymraeg. Mae o mor amlweddog ac mor amrywiol i ddiwylliant. Ac eto, mae o'n gwerinwr y medrwch chi fynd ato fo. Da ni yn cael dathlu heddiw yn bodolaeth ni fel pobl. Mae'n bwysig i fynegu y diolchgarwch a tergarwch i'n hynafiaid ni sydd wedi cyflwyno i ni etifeddiaeth o'r deg. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr, Merêd. Mae ni, mae o dipyn yn aradio, ond dwi'n defnyddio clyn dipyn o drafod ei gwir. Ond y tro yma, dwi eisiau sgwennu llythyr yn benodol i aelod cynulliad sydd yn cynrychioli ni yn y sir yma. A beiriau digon cymwys i hen ddyn. Mae dad yn 94. A dwi'n meddwl, mae'n syndod i fi mae o'n dal i weithio yn ei studi bob diwrnod. Bob dydd mae o'na. A dwi'n meddwl beth sydd yn ei yrio. A di, mae o isio cael rhannu gymaint o'i wybodaeth ac ymedra fo. Cyn bod o'n mynd. Yn aml iawn iawn, byddai'n gwneud cangymeriad ac yn gorfod mynd yn ôl, dyna fo. Byddai'n edmygu mawr iawn yr ysgol haig. Ydych chi pobl sydd yn medru rhoi holl yni a holl sylw i bywyd i feistroli rhyw faes arbennig. A dydy hwnna ddim yn agos at fy natur i. Dyw rioed wedi bod. Byddai mwynhau symud o un peth i'r llall te. Cael blas ar nifer o bethau. Ac yn yr achos yma, swn i'n dweud na, dwi'n falch mae fel na, dwi wedi cael yn gwneud, a dweud y gwir. Tan y grisia, hwnna oedd y sylfaen i'w bywyd o. I egwyddorion gwleidyddol, egwyddorion moesol, i bywyd cymdeithasol, crefydd, i bywyd teuluol. O tan y grisiau fagwraeth, dwi'n siŵr oedd pob peth yn ffynnu. Mae'r holl werthoedd yna oedd o'i gwmpas o yn yr ysgol bach yn fan o, yn y capel, ac ar yr aelwyd hefyd, achos oedd o'n un o 11 o blant, ond ar y rhai o hynny ddim byw yn hir iawn. Mae wedi cael llawer iawn gan ei fam, er enghraifft. Lla'i weld ei fam o wan yn Bryn Mair mewn dillad dy a chwmwl o wallt gwyn yn chwmpas i'n sefyll yn y drws. Un peth fyddai yn gofio amdani bob amser ydy ansawdd ei llais i. Ac wedi'n canu byth a byn i dde o gwmpas ti. A hefyd ar gyda'r nos, canu. Just am bod ti eisiau canu.
Neu jyst am i bod eisiau llon o ddi, plentyn. Si hwy hwy, si hwy hwy, si hwy hwy, lwli. Clwst y fam o pam a gwnau'r cam i ti. Oedd mam jyst y cynnu dde, jyst y llais. A hwnna dwi di arfer efo fo, pan mae dau'n meddwl am gan ei gwirin yn enghraifft. Yr un person yn canu, mor naturiol ac yma deryn yn canu. Mae fi sydd fach gen i o iang ffôl, yn byw yn ôl fy ffansi. Mae fi'n bigoel i o'r gwenith gwyn ac arall yn ei feddi. A bob peth o bwys, y gwerthoedd, yr argoediadau, y pethau yna sydd yn cyfoethogi bwys ac yn gwneud bywyd y werth iddyw, mae sylfaenu'r cyfan yna yn fama. Wel, y fama oedd ysgol syl gyntaf rhywun, te, yn yr hen mestri yma. Ac fama hefyd yr oedd y profiad cyntaf pobl oedd isio perfformio yn gyhoeddus. A fe drai'n meddwl am gyfle mwy cynnes i ddechrau weithio ar eich prentisiaeth. Os oeddech chi eisiau bod yn berfformiwr, oedd yr agoriad yn y fan yma. Wel, wel, wel. Llyfr yr eistedd leoedd o 42 ymlaen. A fo, sa hynny'n golygu rwan ta. Bod fy mam yma yn rhwla. Lle mae helo, dyma ni, dyma ni. Dyma Evansys. A'r rhif, be oedd i ddudwch, rhif 22. Mrs. Charlotte Evans, Bryn Mair. Wel, wel, wel. Chos o'n un y coleg yr amser yma. Mi ath i weithio i'r coparet, sef y co-operative, oedd yn gweithio yn y siop fanno. Wedyn, mi benderfynodd fynd i'r weinidogaeth ac mi ath, dwi'n meddwl i goleg clwyd yn rhyl ar un adag, a wedyn i goleg y brifysgol ym Mangor yma. Wel, yn fanna mae'r athrawon yn byw. Ac yn fanno fi gafodd yrfa ddisglair iawn mewn athroniaeth. Mae gynno fo ddiddordeb gwirioneddol i'r athroniaeth ar hyd i oes yr cymaint o ddiddordeb eraill sydd yn ôl. Derbyn i af di. Derbyn i af di. Derbyn i af di. Yn maglor yn y celfyddydau. Dwi wedi bod yn fan mawr o Merêd y canwr ers pam o'n i'n ddim o beth. Y tri canwr dwi'n cofio yn canu ar y radio pam o'n i'n fach oedd David Lloyd, Bob Robert Starfelin a Treor y Coleg. Ac cynnion Merêd i Driod y Coleg oedd yr enghraifft gyntaf o sut mae sgwennu cynnion newydd i weithio yn Gymraeg. Mae hanner mor ddawnus ar mi, mwg meme, wek wek. Nyn ni ydyw triaw driar, mwg meme, wek wek. Grandewch ar triaw ddiar. Mae bwriad ffurfio Driod y Coleg oedd jyst diddannu felly ti. A cyflwyno beth oedd â ni'n ar ôl amser hynny yn ganu ysgafn ac
Robin a Clert a fi na digwydd bod gennod i leisio o'r un adsawd. I'r hafod i gan i chwi. Yn bersonol i mi, mae o wedi sicrhau cyfeillgarwch ddari barhau ar hyd y blynyddol. A wedyn mae golygus awyr iawn i mi lle te. Mae prydferthwch ail ieden yn dofyn wesgon nes foenwen fwy'n gariadus liwis lawen seren siw cliw di'r clan. E mam, gariadus hoffus. Pen blwydd hapus iawn oedd i gwrt dy berch John a Dougal. A Dougal. A Dougal y gath. Wel, yr hyn wrth i gan. Eisiau dyn nhw o wylo calon. Pen blwydd hapus iawn iawn i ti. A gobeithio cawn ni o'n dau eto rai blynyddoedd hefo'n gilydd. Gobeithio. Ia, ia. Ond os na chawni, de. Os na chawni, mae gen o'n i le i fod yn hynod o ddiolchgar am yr hyn da ni wedi cael. Od, da ni wedi cael byw bywyd. Yn tydyn. Ian. O, ie. Cymysio gyfo'n gilydd. O, ie. O, tan. Gafodd mam, sef Phyllis, cynni, i eni ym Mhontiac yn Michigan a hi oedd yr unig blentyn. Wedyn, oedd hi'n dod i'r wlad yma i ymuno â'r cwmni opera Carl Rosa. Ac wedyn, oedd hi'n mynd i fyny i Fangor ar daith i perfformio yn rhywbeth ac yn fanna ddaru hi cwrdd â dad. Eisi ffansio'r hogan yma, y mawr iawn. Ac yr oedd hi'n busyn hefyd, yr amser hynny, a fi dam hwnni. Sef bynnag, mi asiau hi lawr ar y prom yng Mae Colwyn. Ac oedd hi'n machlyd. Mi adroddus i iddi beth o farddoniaeth W.B. Yeats, The Song of the Wandering Ingus. A dwi'n meddwl mai hwnnw. Ddaru sodro yr uniad cyn i unrhyw beth ffurfiol fel priodas ddigwydd. Ges i fy ngeni ym 1949 ac wedyn ddaru ni symud i America yn 1952. O'n i'n 2 oed. Mae Merêd yn ddyn sydd gallu troi ym mhob cylchoedd a gwneud efo pawb. A felly chi pan aeth i'r Brifysgol America i adran athroniaeth yno, oedd o'n gwbl gartrefol yno. Ond chi, mae chi ddyn de, sydd wedi cyfarfod Marlon Monroe o bawb. Wel, mae'n stori rhyfeddol yn dydi chi'n bod y crwt yma yn gadael ysgol yn 40 oed yn hanner grisiau. Yn mynd i weithio yn y coperet. Sydyn reit erbyn y 50au yn astudio am y radd Doethir, ym Mhrifysgol Fawr, Princeton, lle roedd mawrion fel Woodrow Wilson, a Scott Fitzgerald, a Edward Said, y bobl enwog felly wedi astudio, a pwy oedd yn pasio fe bob bore ar y campus, ond Albert Einstein. Chi'n meddwl mae'r peth yn rhyfeddol yn dydi? Mae hi'n yn rhan o awra, Merêd, wrth gwrs, ynddo, i fod wedi bod yn America. Ac wedi ni record o gynnion Cymraeg yn America, gafodd ei chyhoeddi yno, a chael ei chydnabod fel un o recordiau gwerin gorau'r flwyddyn. Ac oedd hi'n yn ychwanegu at fawredd ac apel, ac fel yn dweud awra y Merêd hwn. Pan o'n i yn Princeton, ac o'n i wedi bod yno ryw flwyddyn, a dywch y sydyn yma fi'n cael llythyr oedd hi wrth ddyn o'r enw Moash. A do'n i roed wedi clywed amdano fo. Ond oedd o isio gwneud record. A sef yna as i fyny i'r stiwdio. A dyna fo, ar flwyddyn honno, 5
tri rhywbeth felly. Gafodd hi dewis gan y New York Times yn un o'r deuddeg record orau yn y flwyddyn yn y categori o popular light music. Efo, ni wedi dychryn am fynios. Ond yna fo, gyda roeddi. Dyna oedd y gamp. Canu'r math yna o beth. Canu treth tafod ydy, ydy. Allwch chi canu y gyflym a ynganu y geiriau yn glir, ydy. Ond yna fo. O'n swnio lot iawn i mi, rwy. A'i bydd ei ddigwyr. Ond o'n i falch bod i'n medru geirio y gyflym, ydy. Beth o'n i'n gwneud hynna rwan, chwaith, ydy. O'i gen i'n dan agosod amser yn ydy. Fel sy'n gen i Hiraeth mawr a hiraeth croelon, hiraeth sydd yn torri'n halon. Pan fwyd dramar o nos yn cysgu, feddaw hiraeth ac am deffru. Dwi'n meddwl erbyn diwedd y 50au bod yn dechrau teimlo hiraeth am Gymru. Oedd yn darllen mwy ar waith Owen M. Edwards hefyd. A wy'n credu hefyd oedd yn awyddus erbyn hynny oedd yn briod i ddod adre fel bod Phyllis a'i ferch Luned yn gallu byw mewn cymdeithas Gymraeg i hiaeth. Oedd yn arfer ddod nôl ar gyfer eisteddfodau weithiau, ond yn y 50au oedd trafeilio dros y môr Iwerydd yn peth costus o ran amser ag o ran arian. Mi gas i mrifod mawr iawn yn 1955 neu rhywbeth fel yna. A ffrind i mi yn pasio heibio i mi ar faes ysteddfod. A dyma fo yn fy nghyfarchu, codi lawr. Sut wyt ti, Yankee? O, fe mi deimlis i'r beth, te. Mi deimlis, achos o'n i'n gwybod be oedd ganddo fo, te. O'n i'n gwybod be oedd ganddo fo. O'n i'n gwybod i bod o'n meddwl mod i'n gadael Cymru i lawr a eitha yn ei gwendid pan roedd angen pob Cymro arni hi. O'n i'n gwybod mai dyna oedd ei ffordd o feddwl, te. Ac anghofiau i beth o hwnna. Oedd symud yn ôl i Gymru yn bwysig iawn i dad. Oedd o'n anodd iawn i mam a fyna, wrth gwrs, ac yn enwedig i mam. Os wyt ti eisiau bod yn rhan o bywyd dad, mae'n rhaid bod ti'n siarad Gymraeg. Ac oedd o'n cymryd rhai flynyddoedd i mam i ddysgu'r iaith, ond yn fwy i ddysgu'r diwylliant. Mae Merêd a mi wedi bod gyda'n gilydd tua 65 years. Mae'n twsom sydd wedi bod yn wansom.
Belfai ac hapus ti hwnt. Hyd yn oed pan dwi ddim yn hapus. Diwrth fferm di'r bryn Ger glas dolwch A'i glod a gwyn A'i glod a croch Siwr iawn Rydw i'n cofio yn dda Rydw ni wedi canu mewn bob mas o leo. Bob mas. Mewn festrioedd, mewn sbytau, mewn carchar, Paris, yn yr Almaen, America. Mor gryf a glan, dyddiau fi, mor llon dy gang yn gwasogi. Siwr iawn, rydw i'n cofio yn y ddan. Chyda. Dwi di bod trwy foes, ddim yn rhyw sicr iawn, lle i fynd. Apel fawr, fawr tuag at syniadaeth, a tuag at rannu, ac eisiau deall. Fydde ar ochr arall, oedd y busnes yma o ddiddannu dde, o nid yn gymaint cystadlu mewn steddfodau, nes i'n llawer o hynny erioed. Ond perfformio, do. Fyde, pa un o'r ddau beth yna? Awn i, ydy yn eisiau neu. A wedyn dyma BBC Cymru yn cychwyn. A wedyn o'n i'n siŵr a fyswn i. Tyn i'n setlo hwn yn oedd ag am byth, de. Be o'n i'n mynd i fod? Mi ddaru o greu, o'n i'n faint o'r aglenni ac wrth gwrs oedd o angen artistiaid ar gyfer heini. Oedd na bobl fel o'n i, Reian, Bryn Williams a'r rhain yna. A'r gyfres gyntaf dwi'n meddwl oedd Hobyder i Damdo. Mi redodd Hobyder i Damdo am tua tair blynedd. Neu mi gafwyd tair cyfres. Yn ystod yr cyfresu'r hynny, mi ddatblygwyd llawer iawn ar gan ysgan. Roedd yna lawer iawn o bobl newydd i fod. Merêd oedd yn dewis yr artistiaid ac hefyd yn dewis y caneuon. Oedd yn deud wrth ni gyd beth a'n ei fod i ganu. A hefyd oedd yn cymryd pobl di-Gymraeg i'w meithrin os oedd o'n meddwl bod yna dalent yna fel Heather, Mike Stevens, yr Hennessys, a maen nhw i gyd bellach yn rhan o'r diwydiant wedi dysgu Cymraeg. Nawr, come on, Treforys, triwch edo, a codwch y tro drwy'n rhaid, a... Mi roedd rhywun yn sylweddoli bod y cynhyrchydd a'r uwch cynhyrchydd a'r pennaeth radloniant i gyd yn a diddordeb go iawn yn y deunydd. Oedd hynny'n beth newydd, ynddo, achos oedd rhaglenni Cymraeg hyd at y fanno yn cael ei gwneud ar y mylon y gwasanaeth go iawn, sef y gwasanaeth Saesneg. A mi welis i ar unwaith bod o waith calad, achos oedd genod i ddim traddodiad Cymraeg fodfil na musical na cabare, oedd na ddim byd fel na'n Cymraeg. Ac oedd na elbenna o hwnna o anghenraed yn y gwasanaeth teledysus ac yn oedd. Ac felly, ia bron iawn i mi roi gorau i y blwyddyn gyntaf degwyr, mewn anobaith bron. Oedd e'n braf i ni fod ar lan y llu. Dwi'n meddwl,
Nodd Merêd wedi gweld rhywbeth yn Rheian a Roni oedd yn gelio, a mi ddario fynd ati I feithrin y ddau a cychwyn Rheian a Roni. Wedyn, wrth gwrs, yna dystaf ar Rheian a Roni, mi aeth Merêd datblygu fo a fe. Un math o gerddoriaeth si. Tewch dweud band. Mi oedd yn gyfnod cyffroes, achos oeddwn I gyd yn ifanc ac yn byw y peth. A nid yn unig bod ni yn newydd, ond mi roedd y diwydiant proffesiynol yma yn newydd. A Merêd fel tad I bob un ohono ni. Wedi taithio mynydd oedd, trechweddi a hawoedd, a llawer o diro... Oedd yna partïon ddiri yn tŷ ni. Yn un parti, o'n I wedi mynd i'r gwely ac oeddan nhw yn y clwb ar ôl y rhaglen. Ac wedyn ddoth mam a dad yn ôl i'r tŷ efo tîm B Ffrainc, rygbi. Oedd rhywun yn dwad wedyn yn fwy ac yn fwy argoeddedig. A wni ddim I unman mewn gwirionedd, os nad ydy ni yn cael sianel Gymraeg. Sianel Gymraeg, te. Tybed oedd yn teimlo oedd yn rhoi digon I Gymru. Oedd o yn ymgyrchu ac ati, a fod oedd I dechrau blino ar yr adloniant ysgam. Mi ddeudis I wrthyn nhw yng Nghaerdydd, mod I'n mynd I chwilio am swydd arall. A fel na bydd I. Wel, ar ôl I gyfnod yn y BBEC, dwi'n meddwl bod ni wedi gweld Merêd newydd yn ail gysylltu gyda gwleidyddiaeth Cymru a gwleidyddiaeth yr iaith yn arbennig. Mis Hydref 79 a'r gymdeithas wedi llwyddo I berswadio Meredydd Evans, Ned Thomas a Penna Davies I droi'r pŵer I ffwrdd yn rhosglwyddydd Pen y Carreg. Oedd o'n amlwg I mi, bod ti'n barod I pobol mewn oed oedd yn gwneud rhywbeth ac yn gweithredu yn anghyfreithlon. Y peth mawr oedd I barodrwydd I wynebu carchar yn ei oed parodrwydd I golli enw da ac I gael gelyniaeth y sefydliad. Dwi'n credu bod na amgylchiadau yn codi mewn unrhyw gymdeithas democrataidd lle y mae'n rhaid I chi weithio fynd tu hwnt I fodion cyfansoddiadol senedd trafod gwleidyddol ac yn y blaen, a bod yn rhaid I chi fod yn anufuddhau yn ddinesig er mwyn trio cael eich maen i'r wal. Diolch, dad. Ydy'n aros amdana ti? Mae gen I dipyn o dibach tŵt, o dibach tŵt, o dibach tŵt. Mae gen I dipyn o dibach tŵt, ar gwynt yr drws bo bore. Hai di ho, di hai di hai di ho, ar gwynt yr drws bo bore. Wel, da ni'n fama yng Nghwm Ystwyth yn byw ers 1974. A da ni wedi bod yn byw o fama yn hwy nad ydyn ni wedi byw yn unman arall yn ystod y bywyd. A da ni wedi byw mewn nifer o leia. Merêd, wyt ti'n dygynefin achos wyt ti'n bellach wedi dod o Gardydd I Cwm Ystwyth I niw? Do. Pam wyt ti'n ddod yma yn y degyntaf? Wel, damwain oedd o gyntaf. Mi ddwad I aros I fwrw'r sil rhyw dro. Hoffi'r lle yn fawr iawn iawn a cael cyfle'n amsarnu hefyd I gwarfod rai o Gymru y lle a cael blas ar gem gwlad y lle. Yn ddechrau'r 70au, mi oedd newid pur sylweddol wedi digwydd i'r gymdeithas yng Nghwm Ystwyth.
lle roedd na sefyllfa wedi bod o bobl yn Gymru Cymraeg yn mwyafrif helaeth yma oedd i'n mynd fel arall. Mae o'n drychineb pan ydych chi yn profi y peth. Hwnna sydd yn bwysig i mi ydy, nid bobl sydd wrthi hi filltyrod lawer o'r cefn gwlad yma yn yma ac yn cael adroddiadau ar bapur, ffigurau a phethau fel sydd. Mae'n eich taro chi, allo ddim. Ond pan da chi yng nghanol y peth, da chi gweld y peth, mae o'n cael effaith arno chi sydd yn ddibawol a dweud y gwir. Mae hon yn broblem gyda'r mwyaf dwys sydd yn ynwynebu ni fel Cymru. Un bywyd Cymraeg ni yn ein hardaloedd ni, ond mae gen i rhywbeth mwy neilltuol mewn golwg o berthynas i ddyfodiad estroniaid un plith ni. Yn Eisteddfod Genedlaethol Abergwaun ym 1986, fe oedd Llywydd y Dydd, ac i raddau helaeth dyma awr fawr Merêd. Cymreicdod yn cymdeithasau lleol ni, mae hwnna yn beth sylfaenol yn y dyddiau hyn. Dewch ni groesawu estroniaid un plith, ond hynny ar ein teleran ni, ac nid ar ei teleran hw. Fydd yna storm o brotes wedyn yn y papurau newydd ar Cyrchronau. Y Western Mail yn ei gyhyddo fo fod yn granc hiliol ac yn y ban, a mi gafodd ei lambastio. Da chi'n meddwl am eiliad, y bydda cymdeithasau yn Lloegr yn barod i dderbyn aml ieithwyr yn ei gweithgareddau. Mae gofyn y cwestiwn yna ynddo ei hun yn ei ateb. Ond chi'n gwybod mae hanes wedi dangos i ni yn ystod y ddau ddegawd diwetha bod ein broffwyd oedd yn dweud y gwir, achos mae Cefn Gwlad Cymru wedi Seisnigo yn enbyd. Beth oedd yn siom gwirioneddol oedd na ddari ni ddim llwyddo na nes i ddim llwyddo yn sicr trwy'r araith yna i gyrraedd y peth oeddwn ni isio trio i gyrraedd, sef cael y gwleidyddwyr yn genedlaethol ac ar wastad llywodraeth leol i fynd i drafod y broblem y gall ac yn gytbwys a ymwynebu hi dde. I twrwm ta twrwm gwen lliw rwy'n, lliw'r maillion mwy'n rwy'n curo. Mae'r gwynt yn oer o ddi ar y llyn, o flodyn y dyffryn deffro. Chwyth y tan mi gymnydd toc, mae'n hun yr ac un o'c heno. Os da chi'n cael eich boddi, os da chi'n cael eich boddi gen gythriniaid, neu gan bobl isad, y ffaith fawr i chi ydy bod chi'n cael eich boddi. A dyna fo. A wynaf yn wynaf a bygythiad i'ch bodolaeth chi a gyda chi, eich teirgarwch chi i'ch gwlad ac i'ch bobl ar golwr. I'ch rieni fe. Mae'r ffaith nad ydych chi'n mynd sefyll dros, beth fel la. Hwn i mi, dwi'n mynd i ddallt o de. Dwi'n ddiddall. Mae'n ddiddall. Gai doriad bach o'n bryd. Aldir, aldir, ilal.
awdur i law, twr am dir o'r am dir adl i law. Mae cyfraniad Merêd a Phyllis i'w gerddoriaeth werin wedi bod yn aruthrol. Nid ymchwilio yn academaidd maen nhw, nid ymchwilio fel rhyw ymarferiad ysgolheigaidd, ond ymchwilio i rhywbeth sy'n rhan ohonyn nhw, ymchwilio i rhywbeth y mae gennyn nhw ddiddordeb byw go iawn yn un nhw. Dwi'n gweld bod ei rhyw fath o ategu'n gilydd, bod ei rhyw fath o gyfnerthu'n gilydd. Hanas Cymru, tipyn am lenyddiaeth Cymru, ar y llaw chwys gen i, ac ar y llaw ddeg ganddi hi, y gallu i ddehongli ac i ddadansoddi yr wedd gerddorol ar y peth. Ydyn nhw chi'r ddau beth yna efo'i gilydd ydy. A da ni wedi medru gwneud yn cyfraniad bach yn hynna'n i'r gerddoriaeth yng Nghymru. Y nifer o bobl sydd wedi dod ac o'i sain yn dweud, dyn ni wedi cael y gan yma gan Merêd. Neu, dyn ni wedi bod yn gweld Phyllis a Merêd ac maen nhw wedi cyflwyno ni cynnion newydd, neu wedi rhoi cefndir y gan yma i ni, neu wedi awgrymu cynnion. Chi, mae dylan bod nhw aruthrol ar hyd y blynyddoedd. Ac yn ddiweddar, swn i'n dweud bod y twf a'r adfywiad mewn cerddoriaeth werin i raddau helaeth yn deillio o ddylanwad Merêd a Phyllis. Ti'n beth sydd? Time for a cup. Panad? Yeah. O, ne, iawn, ar y choc. Gymau panad o deta, sgoi. Beth yw'r achso garw flywyn man ymlaen, bafr gafr am bod ti'n porri, gyda chelyn ar y cloeg, chyd rhwng tra'n ymdyn ar achso flywyn garw man ymlaen, bafr gafr, gafr ddi, byr ddi, bel a'n gyffon ddi, os ddys y chydyn ych yn ffon ddi. Ddechrys i... Gadw'r dyddiadur yma. Fe'n credu mai ti a diwedd 69 neu rhywbeth felly. A o, o diar. Mi a'i atur fan i lunwi fy un cyfredol. Dwi'n cofio beth ar efo arwain i at gadw dyddiadur. Oedd i mi sylweddoli bod na lawer o bethau oedd i mi beth bynnag yna yn bwysig. Mod i di anghofio y manylion amdanyn nhw lle de. Nid o'n i'n cofio bod nhw wedi digwydd, ond o'n i'm yn cofio sut ro'n i wedi bod yn teimlo ar y pryd, sut o'n i'n ymatab iddyn nhw ac yn y blaen. Ond hynna'n gofiant, te. O, bobl bach. Na'r peth olaf os o'n i eisiau drio wneud. Ych chi pa mor agorad y medrwch chi benderfynu bod ynglyn â chi'ch hun? Mae yna rai pethau dwi wedi wneud. Bysa gen i gwylydd bywyd i bobl wybod mod i wedi i gwneud nhw. Ac os ydy hynna'n wir am rai pethau dwi wedi wneud, mae o'n ganwaith mwy gwir am y pethau dwi wedi ddymuno i wneud. Ynde? This tickles me. Thinking about the Upper Peninsula. Be di hwnna? Dau o ffefrynnau mawr Merêd yn y byd athronyddol felly yw David Hume a John Rawls. Nawr, oedd y ddau yma wedi profi'r hyn oedd Pantycelyn yn ei alw yn gwympiadau a dychryn fydd a gwrthgiliadau ac yn y blaen. A dwi'n siŵr bod Merêd yn ystod ei fywyd, achos mae yna gyfnodau cythryblus wedi bod yn ystod ei fywydau, wedi profi'r amheuon yma. Mi fi o mi mewn rhyw
gyflwr agnostig. A hynny yn byna, o dan ddylanwa darllen a thrio meddwl y peth mae allan yn athronyddol. Ond rydw i wedi dod yn ôl yn llawer iawn mwy cadarnhaol yn mwyn gred. Ac ydw i'n gwbl dawel fy meddwl fy mod i yn gredadun. Ond yma yna daith wedi bod rhywfaint i'r tywyllwch ac o'r tywyllwch allan. Pan mae rhywun yn darllen y groegiaid cynnar, mae rhywun yn ymwybodol o y syniad yma o rybeddiad, y dirgelwch yma sydd yna. Meddwlwch bywyd. Pam? Sut mae esbonio bywyd? A wedyn, mae yna wastad eddau o rhyfeddu at fywyd. Fyddai rhyfeddu at goed, de. Dwi'n ffodus yn y tŷ lle da ni'n byw, yn y coed sydd o'n gwmpas i. Mae yna un hen goedan efo yma, de. Wel, mi fedrwn i anwesu hi, de. Wan, os gwneud dau oedolyn sefyll wrth y gyff y goedan. Ac wedyn, os ydy i bysydd nhw yn cyrraedd i gilydd, de, allwch chi amcan gyfri ym ras bod y goedan yna tua 200 oed. Os di'r ochr yma, os medru di fan yma, Phyllis, ar hoed cymwylo. Right. Anwesu. Oh. A fo, fel na. Da chi. Ydyna i na i fa yma. Mae'r agos ag y medrau. Ia, ond lle mae dy law arall i? A ddim yn dweud na chi. A fo, rhywbeth fel la. Rhywbeth fel la. Dyna ti gyfanswm dy oed ti a fy oed i. Yeah. O'n i'n meddwl bod ti'n hoffi gwybod hynna. Mae gaddo o ddiddordeb mewn llenyddiaeth hefyd, ac fel yr athronydd arall, Dewi Zed Phillips, y mae o'n gallu cyfuno astudiaethau athronyddol efo rhai llenyddol. Yno mae tân pob awen a gano. Grym hyder awch pob gŵr am drecho. Yni a ddwg i'r refyn ddiwigio. Sylfaen i'w byth i'r sawl fy'n obeithio. Ni heneiddiwn tranoddo. Mae gwyw oes a ganad leini oes y genedl yno. Mae'n fynegiant, tydi, ond delfrydda ni. Fel cenedl, da ni isio byw, da ni isio bod. Da ni tynnu yn ysbrydoliaeth a tynnu yn gobeithio yn ag yn y blaen o'r gorffennol. Mae'r ffaith bod chi'n medru edrych yn ôl a gwerthfawrogi y pethau sydd wedi digwydd. Mae hwnna yn sicr o fod yn codi'r hiraeth yno chi a'r awch yno chi i weld hwnna'n parhau. A dwi'n meddwl bod yr ni heneiddiwn tra'n noddo, mae gwyw foes
ac anadleimioes y genedl yno, yn y safallon. Dwi wedi cerdded y ffordd yma droion yn ystod fy llen cyntod. Bob tro byddwn i'n dwad adra wedi bod i ffwrdd o dan grisia, oeddech chi'n mynd teimlo bod chi wedi cyrraedd yn iawn tan nes bod rhywun wedi cerdded i fyny i Cwmorthin. Yn yr oed yr ydwy, alla mae hwn wedi y tro ola. A meddwl, na chylch chi ddim gweld yr hyn le yma unwaith eto, mae'n rhoi rhyw deimlad o chwysnod i rywun te. Achos mae o'n rhan o gemdir y bywyd rhywun. Os da chi'n meddwl am y nefoedd fel rhywle yr ydych chi'n dyhau fod yno fo a bod chi'n cael cyflawni rhywbeth llawn yn eich profiad o foddhad, wel, mae Cwmorthin mor agos i fod i'r nefoedd ac sydd ar gael yn ddeiarol beth hwnna. Does gen i ddim ofn marw o gwbl. Dwi'n mynd ofni peidio a bod. Dwi ddigon parod i'n mynd unrhyw amser. Fe'n edrych ar fy marwolaeth fy hun fel rhywbeth terfynol. Dyna fo. Gobeithio y medra i marw yn ddiolchgar am y ffaith fy mod i wedi cael y fraint o gael byw. Leraid i hen o'r hen ŵr yr hen ŵr mwyn anfyw. I hyla ffwrn o beti a ffil iliar amti a ffil iliar amti rhaid am to.